39 minutes left. Saúl Fernández, Ángel Ramírez, Wilfredo y Omar Francisco Huerta. Se apagó Wilfredo. 320 carrera. Se apagó otro más. Mira, aprovecha que el eléctrico se apagó. Este que viene ahí, vamos a ver quién es este. Este es el único que sobrevivió. Saúl pasa a la primera posición. Hasta 16 minutos. Ángel Ramírez, tiene que buscar otro pitman. Ahí va Saúl, sigue Saúl. Y el eléctrico va a salir. Salió el eléctrico. left. Hasta 14:45.